Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desi Kuspanitias, NIM 8373025512, semester 8 PGSD Pokjar Longkali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Apa kabarnya kalian hari ini? Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, jangan lupa patuhi protokol kesehatan dimanapun kalian berada. Sebelum kita memulai pembelajaran, marilah kita berdoa bersama. Berdoa ibu pimpin ya. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Ya, hari ini Ibu sudah mengirimkan absen di link WA. Silahkan kalian absen terlebih dahulu ya. Ya, kita akan mengulang materi di pertemuan sebelumnya, yaitu tema 8 subtema 1 makhluk hidup dan lingkungan. Ibu kemarin sudah membahas tentang siklus air ya. Hari ini kita akan mengulangi kembali. Halo siswa semua. Tahukah kalian, sekitar 71% permukaan bumi tertutupi oleh air. Dari jumlah tersebut, 97% merupakan air asin yang berada di laut. Sedangkan sisanya 3% merupakan air tawar. Sebanyak 2% dari air tawar merupakan es yang berada di kutub. Sisanya yang dapat kita gunakan berada di danau, sungai, dan air tanah. Manusia menggunakan air untuk berbagai kebutuhan, misalnya mandi, minum, mencuci, dan menyiram tanaman dan berbagai jenis kegiatan lainnya. Namun, meskipun digunakan secara terus-menerus, air yang ada di bumi tidak akan habis. Hal ini terjadi karena adanya siklus air. Lalu, tahukah kalian apa itu siklus air? Siklus air adalah sirkulasi atau perputaran air secara terus-menerus dari bumi ke atmosfer, lalu kembali lagi ke bumi. Kenapa air di bumi ini tidak pernah habis? Ya, ternyata penyebabnya adalah terjadinya siklus air. Siklus air itu terdiri dari 3 pokok. Yang pertama penguapan, pembentukan awan, dan hujan. Ya, penguapan itu ada di bagian evaporasi, transpirasi, dan kondensasi. Evaporasi, mari kita bahas tentang evaporasi. Evaporasi adalah proses penguapan uap air di laut dan di danau yang disebabkan oleh panas matahari. Sedangkan transpirasi adalah proses penguapan tumbuh-tumbuhan yang disebabkan oleh panas matahari. Selanjutnya kondensasi. Kondensasi adalah proses penguapan air yang ada di muka bumi ini naik ke udara dan membentuk awan, dan di dalam awan itu terjadilah titik-titik air. Lalu setelah itu masuki proses presipitasi. Proses presipitasi adalah proses angin membawa awan ke dataran tinggi ataupun ke daratan dan langsunglah terjadi hujan. Nah, setelah terjadi hujan, air akan mengalir lagi ke lautan, ke danau, dan ke lain-lainnya, sehingga melalui proses ini lagi, siklus air lagi. Dia akan menguap lagi, dan membentuk awan lagi, dan hujan lagi. Begitulah seterusnya. Ya, setelah Ibu jelaskan tentang siklus air, Ibu juga mengirimkan video pembelajaran di WA Group. Tugas kalian adalah mengamati video pembelajaran tersebut, dan Ibu mengirim tugas tertulis di WA ya. Silahkan kalian kerjakan, mari kita bahas besok. Ya, semoga kalian selalu semangat belajar di rumah. Jangan lupa diulang-ulang terus ya materinya, dan sekalian membaca materi yang akan kita pelajari selanjutnya. Sebelum Ibu menutup pembelajaran hari ini, mari kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa anak-anak. Terima kasih telah belajar bersama. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Jangan lupa selalu belajar di rumah ya.